Рамзан Ахматович, тхо хьан вукхой ду. Дара тхо до воскресенья. ХӀинца а ду тхо Дала мукъалахь, Дала шоккхар насос цӀена дӀадахчий хир ду. Законный договор соцнайма а долуш, железный ду бохуш, делла а долуш. И цхьа бала кхаьчча волчунна ас массо а хӀума ма-дарра дӀадуьйцур долуш, деши санна цӀена соцнайма договор долуш. Воскресенье бахка а баьхкина, тхо чохь долуш, ков дитар бохуш. Кхетий цкъа дӀахьакхаве ци кеч, хьуна гуш ю-кх хӀара дӀа муха хьакха. Рамзан Ахматович, хӀара-м кечвай ма яц и. Бераш чохь дара тхо. Оха-м къийсина ма яц вай, цхьанненций шу дукхадахарш. Оццул унизиться дичий ца магара оццул. Мусор сийсара хӀуманаш чуьра аралесташ, запас тӀехь синехь ю-кх аса хьуна дӀагайта, а тахана мос ю лазийна онкур аралесташ чуьра. Керта машен теттина буьйсанна юха хьахахкабелла баьхкина милицера. Вай участковый юкъахь а волуш, дина цхьа бригада яйина. Лаьллина керта а ялийна, дӀа хӀун дан доьдуш ду тхо аша? 10-м году Рамзанца аьлла йолу поручени кхочушйинехьара мэрина. Тхо тахана хӀара бала хьоьгуш хир ма дацарий? Поручени-м кхочуш ца яра, кехаташ шаьш заморозить дина долу лар тӀе а ца далийра, я приватизировать ца дайта, вайгахь массо а кехаташ дан ма дуй тхо дагӀертина. ТӀехь штампаш йолуш, сийна нотариально заверенный долуш. Ле ремонт ца яра, и ремонт гуш ма ярий вайна, хьан мел веанчарна. ЦӀа до шайн заказной суд дина, судебный приставаш балийна, арадаха бакъо йоцуш, аралестий цӀа, до кӀелдахаш кехаташ дина, хӀара до банкан кредит декхар яра бохуш. Чохь мел долу хӀума дӀа а даьхна, цхьа хӀума ца дуьтуш, до нитки аракхийсинчу хенахь. Юха уьш йохка а йоьхкина, шаьш къахьдадина аьлла, цхьа 30 тысяч тӀе. Юха и шолгӀа эзар бахьанаш дегӀа. Юха ахь некъ белла аьлла, иза зудчуьнгахь ду цӀена договор, цӀена кехаташ аьлла. Юха массара и даьхна, юха шу даьхна. Ас дӀабоху, цхьа йоӀан сумка ас эцна, цуьнан кхин езнаш ю сумканаш, кхин дезнаш бриллианташ ду, сахьташ ду, кхин тоьллаш ю, машенаш ю, цӀенош ду. Хьан хӀумма а яц, цу догӀун ваьхьаш ца хилча, ас деш долу цӀенош дийр дацара, ас хоьхкуш йолу догӀун машенаш хоьхкур яцара. Со цхьана а деха кхоьруш вац, и ас тхайн доьзалшна духкуш догӀун.